Batang berita sehari tu, Yang di-Pertua Negeri Sarawak bejadi Masjid Al-Arsh Kampung Jeriji Baru. 150 juta ringgit dikena nyeliti bekal kuasa Asajaya ke Sebuyan. SGS 2024 edisyen ke-11 belabuh diatur di tebing Sungai Kuching. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Berita Nukas bagi Iban. Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar udah bejadi Masjid Al-Arj Kampung Jerijih ti baru ditu kena Hari Lima. Sama datai ba pengawa nya bini iya Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi. Bejaku ba pengawa nya, Sapit Menteri Perambu Megeri, Pengatur Tanah enggau Rampa Menua Sarawak, Datuk Len Talif Salleh madah, Masjid Al-Haj belabuh digaga kenyau ari taun 2017 tang ketegal atur mindah betagang, PKP, udah ngujungka projek nya laun tang mujur tembu penuh kena 13 Januari 2023. Dan seterusnya tahun lepas dilaksanakan naik taraf kawasan parkir untuk di perkerangan masjid ini. Keseluruhan kos pembinaan Masjid Al-Haj termasuklah kemudahan asas berjumlah 5.37 juta yang dibiayai sepenuhnya melalui peruntukan daripada projek transformasi luar bandar RTP saya. Dato Len madah, Masjid Al-Arj nya masjid keterubah ti dipenyadi Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi pengudah iya dichiri nyadi Yang di-Pertua Negeri Sarawak. Ku iya, masjid lama ti berimbai enggau Masjid Al-Haj mega dikena ungkup aktiviti kelas Al-Quran sereta aktiviti bukai. Nambahka nya, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi mega sama solat Jumaat begulai enggau peranak dia. Masjid Al-Haj ulih ungkup nyentuk 1,000 jemaah lalu disikap aircon, karpet enggau kipas ti diberi mensia mayuh. Ba program bukai, Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah mega udah ngabas Palan Betenun Songket Kampung Rajang. Sama datai Sapit Menteri di Opis Premier Sarawak, Pekara Korporat, Pemadah enggau Ukas, Datuk Abdullah Saidol, Kaban Parlimen Tanjung Manis, Insinyur Yusuf Abdul Wahab, Mufti Sarawak, Sahibu Samaha, Datuk Kipli Yassin, Residen Bagi Menua Muka, Datuk Kueh Lei Po, Direktor Opis Pengarap Islam Sarawak, Mual Suaud, enggau Chairman Masjid Al-Haj Kampung Jerijih, Abdullah Tinggal sereta temuai di Basa Bukai. Nguing ngagai berita bukai. Perintah Sarawak deka ngagihka belanja lebih 150 juta ringgit dikena nyeliti bekal kuasa karan ari Asajaya ke Sebuyau dikena negapka infrastruktur utiliti nya dikena nangkup peminta peranak di sitak nya. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg Mada nengah pengawa ngena kereban elektrik baka aircon enggau mesin basuh, bekal kuasa karan rengat tunggal diatu nyu enda cukup lalu patut ditambah ngagai sistem bekal kuasa karan 3 rengat. Ia nyemetak madah pengeran perintah ba projek tu sebagi ari inisiatif negeri ti disambung ari projek perintah besai. Mudah-mudahan saya ada trip lagi. Dan ini akan nyambunglah semua tu daripada Asajaya, Sadong Jaya hingga ke Sebuyo. Maknanya rumah kita makin three phase. Kena adik kakak kita orang kampung dah kata orang rezeki bertambah. Ia madah munyinya maya berjadi pengawal nyeliti Masjid Darul Iman di Sadong Jaya kena hari 5. Nambah kenya, ia megak ngemerat ke inisiatif seraris engau pengawak nuka paip air lama di Selampu Sarawak nyengkaum di Sadong Jaya. Projek pengelama 5 tahun ngena agih belanja penyampau 1.1 bilion ringgit tu dekat ngena teknologi digital pintar ngambil mengemansang infrastruktur moden di rantau tu. 1.1 bilion bermakna dalam masa 5 tahun 200 juta tiap-tiap tahun. Kita stages dari situ sampai dah ke Sibu, sampai ke Miri, sampai ke Lembang. Kita tukar semua pipe. Dan pipe tu digital. Makin smart pipe. Dan dengan dia kemudahan kita akan ditingkatkan. Masjid Darul Iman ti baru diseliti diatu disikap palan sembiang ti besai sereta fasiliti bukai baka palan tahfiz, palan komuniti, opis, bilik belajar enggau entepan tukar ti chukup. Projek tu belabuh kena 26 November 2021 tu udah tembu penuh kena 16 Ogos 2024 lalu diatu ulih nangkup antara 570 ngagai 1890 jemaah. Empat menara masjid tu bisi besai reti lambang empat mata angin, empat khalifah dalam Islam serta peneguh dalam pengarap Islam. Sama datai Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerintahan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Menteri Utiliti Ngau Telekomunikasi Datuk Seri Julaihi Narawi, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Pemansang Menua Pesisir Ngau Wilayah Datuk Rubiah Wang, Sapit Menteri Utiliti Ngau Telekomunikasi Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi, Sapit Menteri Infrastruktur Ngau Pemansang Penyakai Kapal Datuk Insinyur Aidil Lariwoo serta temuai dibasa bukai. Ngenang pasal Festival Gendang Sarawak FGS 2024 diatur Opis Budaya Ngau Seni Menua JKKN belabuh diatur ngau ricah di tebing Sungai Kuching Kenari Lima. Festival ti diatur ke-13-nya udah dipenyadi Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar serta bini Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif dan Seni Pemerintah MTCP Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah antara aktiviti narit ati bak festival ianya Pekit Gendang Melayu Sarawak. Ku iya kelimpah ari raban begendang rengat zon ngau bagi menua di Sarawak, edisi sekali tu ngau penyerta raban ari menua sepiak ianya Brunei Darussalam ngambi ngerebut gelar champion Pekit Gendang Melayu Sarawak 2024. Pertandingan Gendang Melayu Sarawak ini telah menjadi satu pertandingan yang amat ditunggu-tunggukan saban tahun oleh masyarakat Sarawak di mana seni warisan ini telah dipelihara sejak zaman berzaman dan kembali dipertontonkan kepada masyarakat untuk dikenang dan juga diangkat ke peringkat yang lebih tinggi lagi. Umumnya bila ada penganjuran program berskala besar seperti ini, peniaga-peniaga kecil, peniaga-peniaga besar, premis-premis perniagaan serta industri perhotelan secara tidak langsung akan mendapat impak yang tinggi di mana mereka akan berusaha untuk melipat gandakan pulangan hasil pendapatan dan seterusnya menyumbang kepada pendapatan dan hasil dalam negeri melalui aktiviti pelancongan budaya ini. Ia madah munyinya maya pengau berjadi di Tangkan Pekit Kepenudi Gendang Melayu Sarawak. FGS 2024-nya program kerjasama antara Perintah Sarawak dengan Perintah Besar dengan Opis Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif dengan Seni Pemerintahan Sarawak MTCP serta Opis Menteri Dagang Temuai Seni dengan Budaya MOTAC Serimbai Sarawak Regatta Kuching Waterfront Festival 2024. Sama datai Bini Sapi Tuai Sekretari Atur Pengawak MOTAC Datuk Saharudin Abu Sohot, Sekretari Mendam MTCP Datuk Serina Husaini, Tuai Direktur JKKN Muhammad Amran Muhammad Haris, Residen bagi Menua Kuching Dayang Juanita Azizah Abang Morshidi, Direktur JKKN Sarawak Nosila Nur Sulaiman serta temuai di Basa Bukai. Beraba ngaunya, Kunsil Air Kuching LAK dekat terus negap ke pangku pengawal bak pengawal nyedia ke bekal air bersih tiba kualiti engau meruan ungkup rakyat Sarawak. Pengawal tu dikemujur dengan pengawal ngenang jasa khas ngagai pengerja ti udah nyulut gawak ngagai institusinya sepemanjai servis sida serimbai genap tahun ke-65 LAK kenyau hari tahun 1959. Menteri Utiliti Ngau Telekomunikasi Sarawak Dato' Seri Julaihi Narawi madah inisiatif LAK nyebela isu bekal ngau peminta air bersih bak tengah pemansang deras rakyat Sarawaknya tanggung pengawal ti patut meruan di pejalai. Dalam meniti usia 65 tahun, Lembaga Air Kuching harus lebih bersedia dan cekal. untuk mendepani cabaran dan melihat kepada keperluan masa depan yang perlu dinamik dan produktif dalam menguruskan isu perkhidmatan bekalan air terawat serta memperkasakan penyampaian perkhidmatan yang cemerlang seperti anugerah perkhidmatan cemerlang yang diadakan pada setiap tahun. Walaupun negara kita mempunyai sumber air yang mencukupi bagi menyediakan air yang selamat dan terawat, namun kita perlu sedar masih terdapat pelbagai isu dan cabaran berkaitan dengan sumber air yang perlu kita ambil tindakan lebih-lebih lagi dari segi pengurusan yang lebih efisien, pengurusan yang lebih menyeluruh supaya bekalan air kita sama ada bekalan air mentah dan bekalan air terawat akan tetap terjamin untuk rakyat Sarawak di masa yang akan datang. Yang madah munyinya maya berjaku berjadi ke pengerami makai lemai Appreciation Anugerah Servis Nyulu 2023 dengan ngenang Jasa Raban Pincin 2024 LAK di Palan Convention Borneo Kuching BCCK kena hari lima. Kaban Kunsil Negeri Adun Sebuyau nyemetak madah ke bungku bekal air bersih di Sarawak ti diatu nyapai 85.4% nunjuk ke pengeran perintah negeri nyedia ke perengkaguna pemuan peranak ngeselinting bungkur penuh manggai tahun 2030. Bak pengeraminya bisi 49 penerima anugerah servis nyulut APC ungkup tahun 2023 engau 19 raban pincin ungkup tahun 2024 pegak dirami. Sama datai Sapi Menteri Teliti Ngau Telekomunikasi Sarawak, Dato' Dr. Abdul Rahman Junaidi, Sekretari Perkara Wang Sarawak, Kemegak Chairman LAK, Dato' Seri Wali Zosman Wan Omar, Sekretari Mendam MUT, Dato' Jeffrey Lias, Manager Besar LAK, Insinyur Rodziah Muhammad, Ngau Temuai di Basa Bukai. Perintah Sarawak ngeluku ke pengawal beranau antara Petroleum National Berhad, Petronas engau Petroleum Sarawak Berhad, Petros, berkawal atau agregator gas tunggal di baruh Ordinal Pengagihan Gas 2016 agi berjalai. Kok Menteri Teliti Ngau Telekomunikasi Datuk Seri Julaihi Narawi Perintah Sarawak nandu di baruh ordinannya Petros udah diciri jadi agregator gas tunggal. Nerang sebengkah penerang kena hari empat, ia madah kena dai agregator gas bukai diciri di negeri itu. Kok ia Perintah Sarawak madah ke pengau berandau antara Raban Petronas dengan Petros berkaul perkaranya dekat di pada endak lama dak. Berita ke penudi, Tuai Komuniti ngau Tuai Raban Bangsa KMKK serta Komuniti Pemansang ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK dipintang report sebarang projek laun tik dipejalai bak sitak sidak. Sampai Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengau Berumah ngau Perintah Lokal, Dato' Michael Tiang Ming Ti, madah perkara tu bergunanda nentu ke pemansang ti asi engau lurus kelimpa nentu ke atur ti engkeman di pejalai. Peranan Ketua KMKK, JKKK sangat penting dalam memastikan pembangunan yang adil dan terus transparent. Sebagai pemimpin akar umbi, anda adalah penjaga integriti dalam komuniti. Saya menyuruh KMKK untuk melaporkan sebarang ketidakpatuhan patuhan atau kelewatan projek agar tindakan yang tepat dapat diambil. Yang madah munyinya Maya Berjaku berjadi jelajah integriti siri 16 bilangan 7 2024 Pelilias Sibu Dun Pelawan di Stalin Hotel Kenari 4. Dato' Michael Tiang Mada KMKK ngau JKKK nyadi mata ngau pendiang perintah megak mesti nemu isu sosial ti ulih ngerusak integriti komuniti bakal penyalah ngau salah guna dada. Ia nyemetak mada integriti ukai semina ngawal ekonomi serta pemansang tambah ngawal pengelantang ngau pengelikun mensia mayu. Seraris ngau vision nempas Sarawaknya di negeri maju manggai tahun 2030, ia madah ke perintah negeri nengah unit integriti ngau Ombudsman Sarawak Unions UPIS Premier Sarawak dekat terus ngemeran budaya integriti. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Debbie. Sebedau ngujung ke berita, aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Ngujung ke Buletin Ukas bekaul Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar bejadi Masjid Al-Haj Kampung Jerijeh di Tanjung Manis kena Hari Lima. Ukas hashtag Saluran Informasi Rakyat.